cœur plein de telles énigmes et de telles amertumes, Zarathustra fit route sur la mer. Lorsqu'il fut à 4 jours de voyage des îles Bienheureuses et de ses amis, il avait surmonté toute sa douleur. Victorieux et d'un pied ferme, il se tenait à nouveau debout sur son destin. En ce temps-là, Zarathustra parla en ces termes à sa conscience toute joyeuse. « Je suis de nouveau seul et je veux l'être, seul avec le ciel pur et la mer libre. Et de nouveau, c'est l'après-midi autour de moi. C'est un après-midi que je trouvais jadis mes amis, et ce fut aussi un après-midi que je les retrouvais, à l'heure où toute lumière se fait plus silencieuse. Car le bonheur encore en chemin entre le ciel et la terre cherche maintenant pour asile une âme claire. À force de bonheur, toute lumière est maintenant devenue plus silencieuse. Ô après-midi de ma vie, jadis mon bonheur aussi descendait dans la vallée pour se chercher un asile. Alors il trouvait ses âmes ouvertes et hospitalières. Ô après-midi de ma vie, que n'ai-je pas donné pour avoir cette seule chose, cette plantation vivante de mes pensées et cette lumière matinale de mon suprême espoir. Jadis le Créateur cherchait des compagnons et des enfants de son espoir. Or il advint qu'il ne put les trouver, à moins de ne les créer lui-même. De même, je suis au milieu de mon œuvre, allant vers mes enfants et revenant d'entre eux. Au nom de ces enfants, il faut que Zarathustra s'accomplisse lui-même. Car on n'aime du fond du cœur que son enfant et son œuvre. Et là où il y a un grand amour pour soi-même, il est l'emblème de la fécondité. Voilà ce que je trouvais. Mes enfants verdissent encore en leur premier printemps, debout en rangs serrés et secoués ensemble par les coups de vent. Les arbres de mon jardin et de ma terre la meilleure. Et en vérité, là où se dressent de tels arbres côte à côte, là il y a des îles bienheureuses, mais un jour je les déplanterai, et les mettrai chacun pour soi, pour qu'il apprenne la solitude et l'obstination et la prudence. Et je le veux alors, dressé près de la mer, plein de nœuds et tout courbé d'une souple dureté, un phare vivant d'une vie invincible, là où les tempêtes se jettent sur la mer, et là où la troupe des montagnes aspire de l'eau. C'est là que chacun devra prendre sur ses veilles et sur ses nuits pour s'éprouver lui-même, pour accéder à la connaissance. Il devra être éprouvé et reconnu pour savoir s'il est de ma sorte, s'il est de ma descendance, s'il est maître d'une longue volonté, silencieux même lorsqu'il parle, et cédant de sorte qu'en donnant, il prend, afin qu'il devienne un jour mon compagnon, celui qui œuvre avec moi et célèbre les fêtes avec Zarathustra. Quelqu'un qui m'écrive ma volonté sur mes tables pour l'accomplissement du plus accompli de toutes choses. Et pour lui et ceux qui sont semblables à lui, il faut que je m'accomplisse moi-même. C'est pourquoi maintenant j'évite mon bonheur et je m'offre à tout malheur pour m'éprouver d'une épreuve dernière et accéder à la connaissance ultime. Et en vérité, il était temps que je parte. Et l'ombre du voyageur est la durée la plus longue et l'heure la plus silencieuse. Tous me disaient, il est grand temps. Le vent soufflait vers moi à travers le trou de la serrure et disait, viens. La porte s'ouvrait avec malice et disait, va. Mais moi, je gisais enchaîné à l'amour pour mes enfants. L'appétit avide me mit ce collet. L'appétit avide d'amour, afin que je devienne la proie de mes enfants et me perde en eux. Être rempli d'aspiration, avide, voilà ce qui à mon sens signifie me perdre. Je vous ai, mes enfants, dans cet avoir tout doit être sûreté et rien désir avide. Mais le soleil de mon amour pesait sur moi, Zarathustra cuisait dans son propre jus, alors ombre et doute s'envolèrent au-dessus de moi. J'avais envie de gel et d'hiver. Oh, que le gel et l'hiver me fassent de nouveau craquer et grincer, soupirai-je. Alors des brouillards glacés s'élevèrent de moi. Mon passé brisa ses tombeaux. Mainte douleur enterrée vivante s'éveilla. Elle n'avait fait que dormir son sou. Elle s'était cachée dans les linceuls du tombeau. Ainsi tout me criait par signes. Il est temps. Mais moi, je n'entendis pas, jusqu'à ce qu'enfin mon abîme se mit à remuer et que ma pensée me mordit. Ah, pensée abyssale, toi qui es ma pensée. Quand trouverai-je la force de t'entendre creuser et de ne plus trembler? Mon cœur me bat jusqu'à la gorge quand je t'entends creuser. Ton silence encore veut m'étrangler, toi dont le silence est abîme. Jamais encore je n'ai osé t'appeler, te faire monter en t'appelant. Bien assez déjà de te porter avec moi. Je n'étais pas encore assez fort pour l'ultime allégresse et l'ultime audace du lion. Ta pesanteur a toujours pour moi été assez épouvantable. Mais un jour je trouverai aussi la force et la voix de lion qui te fera monter à son appel.
j'aurai surmonté cela, je veux surmonter des choses plus grandes encore. Et une victoire sera le sceau de mon accomplissement. Entre-temps, je dérive encore sur des mers incertaines. Le hasard me flatte de sa langue lisse. Je regarde encore devant et derrière, et je ne vois pas encore de fin. L'heure de mon dernier combat n'est pas encore venue. Où vient-elle justement? En vérité, c'est avec une beauté maligne que tout autour de moi la mer et la vie me regardent. Ô après-midi de ma vie, ô bonheur avant le soir, ô port au grand large, ô paix dans l'incertain. Comme je me méfie de vous tous. En vérité, je suis méfiant à l'égard de votre maligne beauté. Je suis semblable à l'amant qui se méfie d'un sourire par trop velouté. De même qu'il pousse la bien-aimée devant lui, tendre encore dans sa dureté, lui le jaloux. De même je pousse cette heure bien heureuse devant moi. Va-t'en, heure bien heureuse. Avec toi ma félicité est venue malgré moi. Je me tiens ici consentant à ma douleur la plus profonde. Tu es venu de façon intempestive. Va-t'en, heure bien heureuse. Prends plutôt pension là-bas, chez mes enfants. Hâte-toi, et avant le soir, bénis-les encore de mon bonheur. Déjà le soir approche, le soleil se couche, mon bonheur s'en est allé. Ainsi parlait Zarathustra.